وإلى فضيلة الشيخ الأخي العزيز الداعي إلى الله والمجاهد في سبيل الله شيخ يزيد دمياطي مدير دار العلوم ليدو في بوغر هو بنتني الأصلي ثم البغوري بنتني الأصلي لأنه ولد في بنتن أبوه من بنتن ثم انتقل إلى باغر وأسس معهد المبارك في باغر دار العلوم ليدو زاد الله شرفا وتعظيما وتكريما وطلابا وأموالا وأزواجا إن شاء الله آمين يا الله يا رب. كذلك الأخ العزيز شيخ عمال ميمون علي مدير المعهد سبل السلام نحن الثلاثة من طلاب هذا الشيخ الكبير من أهل الإسكندرية الشيخ الداعي إلى الله المجاهد في سبيل الله شيخ على محمد مصطفى نعيمة الله بارك الله له ولنا أمين يا الله يا رب العالمين. هذه القرية المقتصدة يا شيخي يا مربي روحي سميت قرية كريسك من مقاطعة تانغران من محافظة بنتن من دولة جمهورية إندونيسيا ورئيسها جوكو ويدودو المشهور. هذا الجوكوي مشهور في اسكندرية ومشهور في مصر. أنتم تضحكون فأنتم تفهمون من كلامي إن شاء الله آمين يا رب. وهذا البلدة بنتن كانت سلطنة إسلامية منذ سنة 1500 يا شيخي يا مربي روحي. بارك الله لهذه البلدة وأهلها بالإسلام من رجل من أهل مصر اسمه شريف هداية الله. هو رجل من أهل مصر لأن أباه الشريف عبد الله عماد الدين اسمه الكامل الشريف عبد الله عماد الدين كاسمي. سبحان الله. أبوه من أهل مصر من إسكندرية وأمه من أهل سربون يلتقيان في مكة حين خرج للحج ثم حمل الشريف عبد الله عماد الدين شريفة مدائم اسمها شريفة مدائم إلى مصر ثم ولد الولد الأول اسمه شريف هداية الله. وتعلم هذا الشريف هداية الله إلى علماء من أهل مصر من إسكندرية ومن القاهرة ومن مشايخه الشيخ زكريا الأنصاري. وزار كثيرا إلى جنات علماء مصر كالشيخ ابن عطاء الله السكندري والشيخ البصيري والشيخ يقظ والشيخ أبي الحسن علي الشاذلي. كما كنا في إسكندرية زرنا إلى الشيخ البصيري فقد زار جدنا في القديم إلى إسكندرية إلى الشيخ البصيري. الحمد لله رب العالمين. بارك الله لنا ولآبائنا وأجدادنا آمين يا الله يا رب العالمين. ثم رجع الشريف هداية الله إلى الجاوة ونصر الإسلام في الجاوة الغربية فانتصر الإسلام انتصارا سريعا من شربون إلى بنتن. من شربون إلى بنتن الآن سكانها حوالي 50 مليون. جاوة الغربية ودكاء جاكرتا وبنتن سكانها بلغت 50 مليونا وهم إسلاميون
muslimun wa hum muslimun. Min aina islamuhum? Min asyarif hidayatullah min ahli Misra, min ahli Iskandariyah. Wa fil hadal yaumil mubarak jaa marratan ukhra rajulun karimun wa alimun kabirun min ahli Iskandariyah ilaina ila Banten. Alhamdulillahi rabbil alamin. Natanawwar biqudumihi wa natabarrak bi jami'i ma fihi min al-ulumi adh-dhahira wal batina. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wala utawilul kalam ya syekhi ya murabbi ruhi. يقول الله تعالى إنما المؤمنون إخوة. Sesungguhnya Allah berfirman, innamal mu'minuna ikhwah. بالأمس كانت هناك أخوة إيمانية جميلة بين أهل مصر وبين أهل إندونيسيا. من هذه الأخوة الإيمانية الجميلة جاء الشريف هداية الله رضي الله عنه ورحمه الله. Karena pada zaman dahulu salah satu bentuk ikhwah Islamiyah adalah berupa datangnya Syarif Hidayatullah, di mana beliau keluarganya kebanyakan ahli Mesir dan juga ahli Indonesia, dan semuanya bermuara di Indonesia ini. ومن هذه الأخوة الإيمانية كانت مدينة بنتان. Dan salah satu bentuk ukhuwah Islamiyahnya adalah terbentuknya daerah Banten ini. واليوم تتكرر هذه المحبة وتتكرر هذه الأخوة، بل وتزيد إن شاء الله محبة وتزيد إن شاء الله أخوة. Dan pada hari ini terulang kembali bentuk ikhwah Islamiyah itu, yaitu berupa adanya atau hadirnya kita, bertemunya kita di antara ulama-ulama Iskandaria dan juga orang Indonesia semua di sini. حقا الأخوة في الله والمحبة بين المسلمين من أعظم نعم الله. Sejujurnya nikmat yang paling besar itu adalah nikmat ukhuwah Islamiyah. من أعظم نعم الله. Adalah bentuk nikmat yang sangat agung dari Allah Ta'ala. الفقير أحببت أن أبدأ بهذه المقدمة في احتفالنا بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم لكي نشكر الله تعالى على نعمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكي نشكر الله على نعمة الأخوة في الله والمحبة بيننا من أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan beliau akan mengawali sambutan ini dengan maulid Nabi SAW sebagai bentuk rasa syukur kita kepada Allah dan juga kepada Rasulullah yang telah mempertemukan kita. قبل أن نبدأ الدرس عن المولد النبوي الشريف أحب أن أشكر شيخنا وسيدنا وحبيب قلوبنا كياهي الحاج عماد حفظه الله تعالى، شيخ معهد نهضة العلوم مدينة بنتان تانغران جاوا الغربية إندونيسيا. الله يجازي عنا خير الجزاء يا رب العالمين. Sebelum mengawali kalimatnya, beliau mengucapkan rasa terima kasih sebesar-besarnya kepada Al-Mukarram Kiai Haji Imad dan juga Al-Mukarram Kiai Haji Amal yang telah mengizinkan beliau bisa berziarah ke tempat yang mulia ini. كما أشكر شيخنا كياهي الحاج يزيد رضي الله عنه وأرضاه صاحب الفضل الكبير في هذه الزيارة، وأشكر شيخنا كياهي الحاج أمال حبيب القلب، الله يجزيهم أجمعين خير الجزاء. Dan juga beliau menyampaikan rasa takrim dan juga rasa ta'zim kepada Al-Mukarram Kiai Yazid Dimyati yang telah menjadi wasilah pertemuan mulia kita pada pagi hari ini. وإذا تحدثنا يا أحبابي عن مولد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فخير ما نذكره الأخلاق الإسلامية. Jika kita membahas tentang Maulid Nabi SAW, maka inti yang akan kita bahas dan paling utama adalah bagaimana akhlak Islam yang ditonjolkan oleh baginda Nabi SAW. يا أحبابي ويا أخواتي،
احتفالنا الحقيقي بمولد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يكون بتطبيقنا وعملنا بهديه وأخلاقه وسنته صلى الله عليه وسلم. Salah satu bentuk pengaplikasian Maulid Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan kita sehari-hari adalah bagaimana kita bisa mencontoh akhlak mulia Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya ahbabi, al-muslimul haqiqi huwa alladhi tajidu fihi wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Hadha huwa al-muslimul haqiqi alladhi tajidu fihi jamala akhlaqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yang paling utama ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada di dalam surah atau di dalam firman-Nya wa innaka la'ala khuluqin azim, yaitu bagaimana mengajarkan dan mencontoh akhlak terpuji baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita sehari-hari dan bermuamalah dengan sesama. Sa'aqussu 'alaikum ya ahbabi qissatan jamilatan jiddan. Beliau akan mengisahkan suatu kisah yang sangat luar biasa. Rajulun badawi min biladil Arab, wa ma'rufun 'inda al-Arab anna man yaskun fi as-sahra min al-badu 'indahum shiddah fil muamalah. Dikisahkan ada seorang laki-laki Badui atau diistilahkan adalah laki-laki yang hidup di desa, di mana laki-laki desa di Arab Saudi sana ketika itu merupakan laki-laki yang sifatnya keras dalam bermuamalah antar sesama. Jaa hadzal rajulu ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam bishiddah. Ya Muhammad, i'tini min malillah bishiddah في المعاملة مع رسول الله عليه الصلاة والسلام حتى أن هذا الأعرابي يمسك بيده بقوة النبي عليه الصلاة والسلام من رقبته. Suatu hari laki-laki Badui ini bertemu dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan ingin bertanya kepada beliau. Ketika beliau bertemu dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan akhlak yang keras, sifat yang keras, ingin bertanya kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga dikisahkan sampai mencekik leher mulia Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. فغضب الصحابة رضي الله عنهم غضبا شديدا. Maka melihat hal itu para sahabat sangat marah sekali. نعم غضب الصحابة غضبا شديدا من هذا الأعرابي الذي يؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Para sahabat sangat marah sekali karena Badui ini bermuamalah sangat tidak baik kepada Rasulullah, telah menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فأراد الصحابة أن يقوموا لضرب هذا الرجل لكي يبعدوه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Di antara para sahabat itu ada yang ingin menjauhkan Badui tersebut dengan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam agar tidak kembali menyakiti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. لكن النبي صلى الله عليه وسلم بعظيم أدبه وبجميل خلقه قال لأصحابه اتركوا لي صاحبي، اتركوا لي هذا الرجل، لا تضربوا لا تؤذوا، أنا سوف أتكلم معه وأتعامل معه. Ketika seorang sahabat ingin menjauhkan Badui ini dari Rasulullah SAW, maka dengan sifat dan akhlak mulia Rasulullah SAW, beliau tidak ingin menjauhkan. Beliau mengatakan pada sahabat, jangan kalian jauhkan Badui ini denganku. Aku ingin berbicara dengannya sebentar saja. هذا الرجل إيذاء شديد إلى النبي عليه الصلاة والسلام. الصحابة حاضرون يريدون أن يضربوه، لكن النبي عليه الصلاة والسلام لا يوافق لعظيم أدبه وجميل خلقه صلى الله عليه وسلم. Walaupun Badui ini telah menyakiti Rasulullah, yaitu dengan mencekik leher mulia Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, namun dengan akhlak mulia Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau tidak menjadikan musuh atau tidak menjauhkan dirinya dengan Badui ini, namun beliau lebih ingin dekat kepada orang Badui ini. فيقول النبي عليه وعلى آله الصلاة والسلام
لهذا الأعرابي اتبعني يا أخا العرب تعال معي يا أخا العرب. Lalu Nabi SAW berkata kepada Badui ini, wahai orang Badui, ta'al, kesinilah, kemari bersamaku. فيأخذه النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيته وإذا بحضرة النبي عليه الصلاة والسلام يعطيه طعام، يعطيه شراب، يعطيه ما يريد وزيادة وزيادة. هل رضيت الآن يا أخ العرب؟ هل قلبك مطمئن؟ خذ كل ما تريد. Hal qalbuka mutmain الآن? Lihatlah bagaimana mulianya akhlak Nabi SAW. Beliau mempersilakan Badui ini untuk datang ke rumah beliau, ke kediaman beliau. Lalu Nabi SAW menyediakan makanan yang begitu banyak. Lalu baginda Nabi SAW berkata kepada Badui ini, makanlah wahai saudaraku, tenangkanlah dirimu di rumah ini. فرح الأعرابي بهذه العطايا وبهذه الأموال وبهذه الهدايا وبهذه الصدقات من رسول الله عليه الصلاة والسلام. الأعرابي فرح واطمأن قلبه. Setelah diperlakukan sangat mulia oleh Nabi SAW, orang Badui ini merasa senang, merasa tenang di rumah Nabi SAW. فقال صلى الله عليه وسلم لهذا الأعرابي يا أعرابي إن أصحابي منذ قليل قد رأوك وأنت تكلمني بشدة وأنت تكلمني وأنت غاضب والآن أنت الحمد لله أصبحت مطمئنا. هل تحب أن تقوم وتخرج إلى أصحابي لكي تخبرهم أنك الآن أصبحت مطمئنا؟ هل تحب ذلك أيها الأعرابي؟ Lalu Rasulullah SAW berkata kepada orang Badui ini, wahai saudaraku, sebelumnya hatimu keras, sebelumnya perangaimu sangat buruk. Sekarang hatimu alhamdulillah telah tenang. Sekarang akhlakmu telah baik. Sekarang alhamdulillah jiwamu telah lebih baik. Maukah engkau bertemu dengan sahabat-sahabatku dengan akhlak yang baik ini? خرج الأعرابي إلى الصحابة فقال لهم والله لقد جئت إلى هذا المكان ولا يوجد أحد أكرهه كراهية شديدة أكثر من هذا الرجل يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم والآن لا يوجد أحد أحب إلي من هذا الرجل يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Lalu orang Badui ini keluar bertemu para sahabat, lalu berkata kepada para sahabat, wahai sahabat Rasulullah, pada awalnya aku sangat membenci kepada orang ini, yaitu Rasulullah SAW. Aku adalah orang yang paling benci terhadapnya. Namun setelah aku masuk ke rumahnya, setelah aku diperlakukan baik dengan akhlak mulia Rasulullah SAW, maka tidak ada lagi sifat buruk dalam diriku. Aku telah tenang bersamanya. ثم قال الأعرابي كلمة مضحكة. Lalu orang Badui ini berkata dengan candanya, إن فهمت هذه الكلمة سوف تضحك ضحكا شديدا. jika antum semua paham dengan kata-kata orang Badui ini, maka kalian akan tertawa semuanya. الأعرابي سعيد لأن النبي عليه الصلاة والسلام يعامله معاملة جميلة. Orang Badui ini sangat senang karena Rasulullah memperlakukannya dengan akhlak terpuji. لكن الأعرابي غاضب من الصحابة لأن الصحابة أرادوا أن يضربوه منذ قليل. Akan tetapi orang Badui ini terheran melihat para sahabat, mukanya semuanya seperti ingin memukul orang Badui ini. فخرج الأعرابي إلى الصحابة ونظر إليهم وقال رافعا يديه إلى السماء اللهم ارحمني وارحم محمدا. ثم نظر إلى الصحابة وقال يا ربي لا ترحم هؤلاء. Lalu orang Badui ini berkata, keluar dari kediaman Rasulullah SAW, lalu mengangkat tangannya ke langit, ya Tuhan, rahmatilah aku, rahmatilah Muhammad ini. Namun ketika melihat sahabat dengan muka yang sangat masam, ya Allah, jangan rahmati dia, jangan rahmati para sahabat ini. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم ضحكا شديدا.
Maka melihat perlakuan orang Badui ini, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tertawa. وقال يا أخ العرب قل اللهم ارحمني وارحم محمدا وارحم المسلمين أجمعين. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada orang Badui ini, wahai saudaraku orang Badui, mintakanlah kepada Allah, doakan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah Taala merahmatimu, merahmati aku, dan juga merahmati ikhwan semuanya, para sahabat semuanya. سيدنا وشيخنا ومولانا كياهي الحاج عماد حفظه الله تعالى وبارك الله في حضرته وزاده الله توفيقا ونورا وعطاء وفرحا وسرورا وفتح الله تعالى عليه فتوح العارفين وأكرمه الله تعالى في الدنيا والدين بما أكرم به صفوة عباده المكرمين وسلك الله بنا وبه ومسالك الصالحين وجعلنا الله وإياه ثابتين على الصراط المستقيم آمين. ذكر حضرته في بداية الدرس أن الإمام الكبير الولي العارف شريف هداية الله نشر الإسلام في إندونيسيا لا سيما في بنتان. Di kalimat pembuka tadi, Kiai Imad menjelaskan bahwa Raden Syarif Hidayatullah merupakan seorang wali besar yang telah berhasil menyebarkan agama Islam di daerah Banten ini. أسألكم يا أصدقائي الطلاب ويا أخواتي الطالبات سؤالا مهما. Beliau ingin bertanya satu soal kepada para santriwan dan santriwati sekalian. كيف استطاع شريف هداية الله نشر الإسلام في بنتان؟ Bagaimana Raden Syarif Hidayatullah bisa menyebarkan agama Islam di daerah Banten ini? كيف؟ ما هي الطريقة؟ Bagaimana caranya? الطريقة في كلمة واحدة. Caranya dengan satu kalimat, الأخلاق. yaitu dengan akhlak terpuji. شريف هداية الله استطاع نشر الإسلام في بلاد إندونيسيا المحبوبة عن طريق جميل أخلاقه وجميل معاملاته رضي الله عنه وأرضاه. Raden Syarif Hidayatullah menyebarkan agama Islam di daerah Banten ini dengan cara akhlak terpuji, dengan akhlak dan perangai yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, dan bermuamalah dengan para masyarakat ketika itu dengan baik. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa innaka la'ala khuluqin azim. Dan Raden Syarif Hidayatullah tentu mengambil intisari dan unsur-unsur akhlak terpuji yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, sebagaimana firman Allah Ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin azim. سأسألكم سؤالا آخر أيها الطلاب وأيتها الطالبات، في رأيكم ما هو أثقل شيء في الميزان؟ Saya ingin bertanya kepada kalian, wahai santriwan santriwati. Pertanyaannya adalah, apa sesuatu yang dapat memberatkan timbangan kita di akhirat nanti? هل أثقل شيء في الميزان يوم القيامة الصلاة أم الزكاة أم الصيام أم الحج؟ Apakah ibadah-ibadah seperti sholat, zakat, puasa, haji itu adalah ibadah-ibadah yang akan memberatkan timbangan kita di akhirat nanti? أثقل شيء في الميزان، أكثر شيء ثقيل بالحسنات في الميزان ليس الصلاة ولا الزكاة ولا الصيام ولا الحج. Sebenarnya wahai santriwan santriwati, salat, puasa, zakat, haji bukan merupakan sesuatu yang hanya memberatkan timbangan kita di akhirat nanti, bukan hanya itu. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم أثقل شيء في الميزان الخلق الحسن. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Athqalu syai'in fil mizan al khuluq al hasan."
bahwa sesuatu yang akan memberatkan timbangan kita di akhirat nanti adalah akhlak terpuji. يا من تريد أن يكون ميزانك يوم القيامة ثقيلا بالحسنات أثقل شيء في الميزان هو الخلق الحسن. Santriwan dan santriwati serta para hadirin yang ingin di akhirat kelak nanti timbangan kebaikannya berat, maka marilah kita bermuamalah dengan akhlak terpuji antar sesama kita. الآن جالس أمامي شباب في عمر الإعدادي وربما في الابتدائي أو الثانوي. سأقول لكم قصة لسيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام مع شاب في عمركم. Beliau akan mengkisahkan suatu kisah yang dimana kisah ini sesuai dengan umur kalian di antara umur SD, SMP dan juga SMA. النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة بعد غزوة أحد فيجد النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة بعد غزوة أحد يجد النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة بعد غزوة أحد شابا في عمركم جالسا في الطريق يبكي. Setelah terjadinya perang Uhud, baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam suatu hari bertemu dengan seorang pemuda di pinggir jalan, sedih keadaannya, sangat sedih ketika itu. فيسأله النبي صلى الله عليه وسلم لماذا تبكي؟ فيقول هذا الولد يا رسول الله أبكي لأن أبي قد مات في غزوة أحد. Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya kepada anak itu, kenapa engkau menangis? Lalu anak itu menjawab, ya Rasulullah, ayahku telah meninggal setelah kejadian Uhud ini, setelah peperangan Uhud ini. هكذا من عظيم أخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم يرى طفلا في الطريق لم يتركه ويمشي. طفل يبكي، ما بك؟ لماذا تبكي؟ رحمة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأطفال الصغار. Inilah akhlak Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, di mana ketika beliau berjalan lalu mendapati seorang anak kecil yang sedang menangis di pinggir jalan, tidak begitu saja Rasulullah jalan lalu meninggalkan, namun Rasulullah menghampirinya dan bertanya, wahai, kenapa engkau menangis wahai anak kecil? Kenapa? Ada apa? Inilah akhlak dan rahmat dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada para umatnya. ثم يضع النبي صلى الله عليه وسلم يده الشريفة ويمسح صلى الله عليه وسلم بيده الشريفة على رأس هذا الصبي الصغير. Lalu dengan kasih sayangnya Rasulullah SAW menenangkan anak kecil yang sedang bersedih ini dengan tangan mulianya. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم يا بني أما يرضيك أن أكون أبا لك وأن تكون عائشة أما لك. Lalu Rasulullah SAW bertanya kepada anak ini, wahai anakku, apakah engkau mau aku menjadikanmu sebagai anakku? Aku adalah ayahmu dan Aisyah adalah ibumu. يفرح هذا الولد فرحا شديدا إذ يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أبي وتكون السيدة عائشة هي أمي. Mendengar perkataan dari Rasulullah SAW, anak kecil ini bahagia luar biasa. Mengapa? Karena Rasulullah SAW menawarkan dirinya kepada anak kecil ini agar menjadi ayahnya dan juga Sayyidah Aisyah menjadi ibunya. العجيب يا أولاد أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما مسح بكفه الشريف على رأس هذا الولد يكبر هذا الولد بعد عشرات السنين، يصبح هذا الولد عجوز وقد ابيضت لحيته وابيض الشارب وابيض الشعر، لكن المكان من الرأس
الذي مسه يد رسول الله صلى الله عليه وسلم ما زال أسود كما كان يوم أن مسه صلى الله عليه وسلم عند الطفولة. ابيض كل الشعر لكن موضع كفه صلى الله عليه وسلم لم يتغير ببركة كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ada hal menarik dari kisah ini, di mana Rasulullah SAW ketika itu mengusapkan tangan mulia beliau di atas kepala anak kecil ini. Anak kecil ini terus setelah bertahun-tahun menjadi pemuda, laki-laki, lalu menjadi tua renta. Ketika tua renta, seluruh badannya, rambutnya, jenggotnya telah beruban, kumisnya telah beruban. Namun rambut orang anak kecil ini yang telah menjadi orang dewasa ini, yang telah tua ini tidak beruban. Kenapa? Karena di waktu kecil rambut anak ini yang ketika itu disentuh oleh Rasulullah SAW tidak beruban. Tidak beruban, semuanya beruban, hanya rambutnya saja yang tidak beruban. Kenapa? Karena telah disentuh oleh tangan mulia Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. الآن سوف نقف قليلا. Sekarang kita akan rehat sejenak. لكي نتذكر ما الذي أخذناه وتعلمناه في الوقت السابق. Kita akan kembali mengulang-ulang apa yang telah kita bahas ini. حتى الآن تعلمنا شيئين: خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم مع من يؤذيه ذاك الأعرابي، وخلق رسول الله صلى الله عليه وسلم مع الأطفال الصغار. Telah kita bahas dua kisah yang menarik. Yang pertama, kita bisa mengambil intisari dari akhlak mulia Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam antar sesama, dan kisah yang kedua adalah akhlak mulia Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada anak kecil. والآن نتعلم شيئا آخر وهو خلق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم مع غير المسلمين. Sekarang kita akan bahas bagaimana akhlak mulia Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada orang yang selain beragama Islam. يا أخي الطالب ويا أختي الطالبة، هل أنت تصدق أم لا تصدق أن عندنا في الإسلام أمرا إسلاميا، أمرا شرعيا، بأنني يجب أن أعامل غير المسلمين أحسن معاملة. Wahai santriwan dan santriwati, bayangkan di dalam agama kita diajarkan kita bermuamalah harus lebih baik kepada sesama dan juga harus lebih baik kepada selain yang beragama Islam. سأقول لكم يا أحبابي حديثا فيه معنى خطير جدا. Beliau akan membacakan suatu hadis. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من آذى ذميا فأنا خصمه يوم القيامة. ما معنى هذا الحديث؟ يعني الإنسان المسلم الذي يؤذي أحدا غير مسلم يسكن معنا في البلاد، يسكن معنا في المدينة، يسكن معنا في الولاية، يسكن معنا في القرية، وأنت تؤذيه يوم القيامة النبي صلى الله عليه وسلم حزين منك ولا يقبل أن يتكلم معك أبدا. من آذى ذميا فأنا خصمه يوم القيامة. Ada satu hadis yang cukup keras di mana Nabi SAW berkata, barang siapa seorang muslim yang tidak bermuamalah baik kepada orang kafir, yang dimana orang kafir itu hidup bersama kita, bermuamalah baik dengan kita, namun kita perlakukan tidak baik terhadapnya, maka di hari akhir kelak Rasulullah sangat sedih dan tidak ingin berbicara dengan kita. Naudzubillahi min dzalik. نحن الآن في بنتان، في تنجران، في جاوة الغربية، في بلاد إندونيسيا المحبوبة، نتكلم عن هذه الأخلاق مع غير المسلمين في ذكر مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي ذكر سيرة شيخنا شريف هداية الله. Ada satu hadis yang cukup keras di mana Nabi SAW berkata, barang siapa seorang muslim yang tidak bermuamalah baik kepada orang kafir, yang dimana orang kafir itu hidup bersama kita, bermuamalah baik dengan kita, namun kita perlakukan tidak baik terhadapnya, maka di hari akhir kelak Rasulullah sangat sedih dan tidak ingin berbicara dengan kita. Naudzubillahi min dzalik. نحن الآن في بنتان، في تنجران، في جاوة الغربية، في بلاد إندونيسيا المحبوبة، نتكلم عن هذه الأخلاق مع غير المسلمين في ذكر مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي ذكر سيرة شيخنا
Kita akan membahas tentang akhlak Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam terhadap selain Muslim, dan juga pada hari ini kita akan membahas memperingati Maulid Syarif Hidayatullah. بهذه المناسبة، بمناسبة ذكر المولد وبمناسبة ذكر شريف هداية الله وبمناسبة ذكر انتشار الإسلام، سأقص عليكم أعجب قصة وأجمل قصة. Bertepatan pada hari ini kita memperingati Maulid Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan juga Maulid Raden Syarif Hidayatullah. Beliau akan mengisahkan kepada kita semua sebuah kisah yang sangat luar biasa. هذه القصة ذكرها أستاذنا وشيخنا ومربينا العارف بالله تعالى مولانا الشيخ عبد السلام شتا في كتاب له يسمى أفق العظمة المحمدية. Kisah yang akan beliau sampaikan ini merupakan kisah yang telah sebelumnya disampaikan oleh Maulana atau guru beliau Syekh Abdul Salam Ali Shita di dalam kitab beliau berjudul Al-Ufuq Al-Azamah. يوجد قرية تسمى سمرقند. سمرقند. Suatu hari ada sebuah daerah bernama Samarqand. دخل المسلمون يفتحون بلاد سمرقند وينشرون الإسلام في هذه البلاد. Ketika itu kaum muslimin banyak berbondong-bondong masuk atau mengunjungi kota ini bernama Samarqand dan menyebarkan agama Islam di dalamnya. عندنا يا أحبابي في أخلاق الإسلام، عندنا يا أحبابي في آداب الإسلام أننا قبل أن ندخل أي مدينة أننا أولا قبل أن ندخل أي مدينة أولا نتكلم مع أهلها: هل تأذنون لنا أن ننشر الإسلام في بلادكم؟ هل تأذنون لنا أن ندخل بلادكم لكي ننشر الإسلام؟ Sebuah adab yang diajarkan oleh Rasulullah SAW bahwa para kaum muslimin ketika ingin masuk ke kota Samarqand, mereka bertanya kepada ahlu qaryah atau penduduk sekitar, wahai penduduk sekitar, apakah boleh kami menyebarkan agama Islam di kota atau daerah ini? Inilah merupakan akhlak terpuji. فإن قبلوا أننا ندخل القرية ننشر الإسلام إذا لا يوجد أي قتال، بل ندخل القرية ننشر الإسلام في أمن وسلام. Jika memang kita diizinkan untuk menyebarkan agama Islam di kota ini, maka tidak ada perpecahan, kita tidak akan berperang. ولكن في ذلكم الوقت جيش المسلمين صنع خطأ شديدا، أن جيش المسلمين دخل مباشرة إلى المدينة. الجيش ليس الدعوة بل بالجيش. Namun ada satu kesalahan di mana ketika kaum muslimin telah atau ingin masuk ke kota Samarqand, ada satu prajurit yang sangat keras, yaitu prajurit kaum muslimin yang ketika itu berbuat kesalahan langsung masuk, tidak izin terlebih dahulu kepada penduduk sekitar. وكان هذا في خلافة سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. Dan pada waktu itu adalah waktu di bawah kekhalifahan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. أرسل أهل سمرقند رسالة إلى الخليفة سيدنا عمر: يا عمر يا أمير المؤمنين، إن جيشك دخلوا بلادنا لقتالنا ولم يعرضوا علينا الإسلام ولم يصنعوا دعوة بل دخلوا مباشر هكذا للقتال. Salah satu kaum muslimin yang tertua di prajurit atau di rombongan tersebut mengirim surat kepada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu, lalu menulis bahwa Sayyidina Umar ada salah satu prajurit yang akhlaknya sangat keras, langsung masuk saja ke kota Samarqand, masuk dengan cara tidak dengan dakwah, dengan tidak mendamaikan keadaan sekitar, namun dengan berperang. Apa yang ingin kau lakukan? Apa pendapatmu wahai Umar? غضب سيدنا عمر بن الخطاب غضبا شديدا من جيش المسلمين الذي صنع ظلما على أهل سمرقند.
mendengar dan mendapati surat yang disampaikan oleh kaum muslimin di kota Samarkand ini, terkejut, marah besar Sayyidina Umar bin Khattab kepada prajurit yang langsung masuk ke kota itu dengan cara berperang. جيش المسلمين already بالفعل دخل سمرقند. جيش المسلمين انتصر. جيش المسلمين سيطر على بلاد سمرقند. Prajurit Samarkand ini, prajurit kaum muslimin ini yang keras ini, itu sudah menyebar akan agama Islam dengan cara peperangan, berperang dengan ke kaum Samarkand ketika itu. ولكن نحن عندنا أخلاق مع غير المسلمين. Namun kita harus memiliki akhlak baik terhadap selain kaum muslimin. نحن عندنا أخلاق مع غير المسلمين. Kita harus berakhlak kepada selain kaum muslimin. فيأمر سيدنا عمر بن الخطاب جيشه المنتصر، جيشه الفائز، جيشه الموجود في سمرقند أن ينسحبوا وأن يخرجوا من بلاد سمرقند خارجين منها لأننا دخلنا ظلما وإيذاء وهذا لا يصح أبدا. Lalu Sayyidina Umar berkata kepada prajurit yang keras ini untuk meninggalkan kota Samarkand. Kenapa? Karena kaum muslimin masuk ke kota Samarkand ini menyebarkan agama Islam dengan dakwah, dengan cinta, bukan dengan kezaliman dan menyakiti satu sama lain. في تاريخ البشر أيها الأولاد وأيتها البنات لا يوجد جيش منتصر يخرج مرة ثانية. هذا ليس موجود في تاريخ البشر. Di dalam sejarah peperangan agama Islam, peperangan kaum muslimin, bahwa tidak ada prajurit yang telah keluar dari kota yaitu masuk lagi ke kota yang lain untuk berperang. إذا كان الجيش منتصرا فإنه لا يخرج أبدا. Maka jika telah keluar dia tidak akan bisa masuk atau mengikuti peperangan lagi. لكن بأمر من الخليفة أمير المؤمنين عمر بن الخطاب يخرج جيش المسلمين خارج سمرقند احتراما لأخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم مع غير المسلمين. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu memerintahkan prajurit ini untuk keluar dari kota Samarkand. Kenapa? Karena prajurit ini telah menyebarkan agama Islam di kota itu dengan tidak ramah, dengan tidak akhlak terpuji. Maka Sayyidina Umar juga mengeluarkan prajurit ini dari kota Samarkand dengan ramah dan juga akhlak terpuji. سأقول لكم الآن كلمة أغلى من الذهب. Beliau akan menyampaikan kepada kita semua sebuah perkataan yang sangat berharga. والله كلمة أغلى من الذهب. Sebuah kalimat yang sangat berharga, yang jauh lebih berharga daripada emas. نعم خرج جيش المسلمين من سمرقند ولكن لم يخرج الإسلام من سمرقند. Memang betul prajurit kaum muslimin telah keluar dari kota Samarkand, namun agama Islam tidak keluar dari kota Samarkand. لأن أهل سمرقند أحبوا الإسلام عندما رأوا هذه الآداب وهذه الأخلاق وأن جيشا منتصر، جيش منتصر يخرج من البلاد. نعم خرج جيش المسلمين ولكن لم يخرج الإسلام. Para penduduk Samarkand sangat menyukai agama Islam. Kenapa? Karena agama Islam datang ke kota tersebut dengan damai, dengan cinta dan persaudaraan, tidak dengan peperangan. Walaupun mungkin ada beberapa prajurit yang telah memulai peperangan, telah keluar dari kota Samarkand itu, namun agama Islam tidak keluar dari kota Samarkand. كيف انتشر الإسلام في سمرقند؟ Bagaimana agama Islam bisa menyebar di kota Samarkand? كما انتشر الإسلام في بنتان في تانجران. Seperti halnya agama Islam yang tersebar di daerah Banten ini. على يد الولي القطب الرباني شريف هداية الله. Di bawah dakwah Raden Syarif Hidayatullah. بالأخلاق والدعوة وليس بالحرب ولا بالسيف. Yaitu dengan dakwah rahmatan lil alamin, dengan cinta bukan dengan peperangan. بالأخلاق والدعوة وليس بالحرب ولا السيف. Dengan akhlak terpuji, muamalah terpuji tanpa dengan peperangan. سأذكر لكم قصة أخرى ولا أريد أن أكون طويلا عليكم في الدرس.
Beliau akan mengisahkan kembali satu kisah, dan ini kisah tidak akan dilanjutkan kembali dan insya Allah akan selesai sampai ini. وأطلب العفو من هؤلاء الأولاد والبنات الذين جلسوا تحت الشمس. Beliau meminta maaf kepada santriwan santriwati yang duduk di bawah langsung terkena sinar matahari dan kepanasan. صلى الله عليه وسلم. فسأذكر لكم قصة أخرى تناسب انتشار الإسلام بالأخلاق كما انتشر في تانجران في بنتان بالأخلاق. Beliau akan mengisahkan satu kisah yang kisah ini sesuai dengan penyebaran agama Islam dengan cinta dan damai di daerah kita, di daerah Banten. هل سمعتم يا طلاب ويا طالبات سانتري dan santriwati? هل سمعتم هل سمعتم قبل ذلك يا أحبابي كلمة تسمى الجزية؟ هل هذه الكلمة سمعتموها قبل ذلك؟ Wahai saudara-saudara sekalian, santriwan santriwati, apakah kalian sebelumnya pernah mendengar atau mengenal satu kalimat al-jizyah? Al-jizyah? قالوا لما لا يسمع لكن في إندونيسيا يسمع قالوا لم يسمعوا. طيب باللغة ترجمة ماذا؟ Ya, al-jizyah. Jizyah itu semacam upeti, denda ataupun pajak. عرفوا الحمد لله. يا أحبابي هذه الجزية لماذا المسلمون يأخذونها من غير المسلمين؟ Wahai santriwan santriwati, kalimat jizyah yaitu kalimat upeti. Apakah kalian tahu kenapa ada kata-kata upeti atau kenapa harus membayar upeti ini? هذه الجزية لماذا يأخذها المسلمون من غير المسلمين؟ Pajak ini kenapa harus dibayarkan oleh kaum muslimin kepada atau selain kaum muslimin kepada kaum muslimin? Kalian tahu kenapa? لا يعرف. لا نعرف. tidak. هذه الجزية يأخذها المسلمون من غير المسلمين من أجل سبب مهم جدا، أن المسلمين يصنعون حماية، أن المسلمين يصنعون وقاية لبلاد غير المسلمين، ولأن المسلمين يصنعون حماية، ولأن جيشا كبيرا جيش المسلمين يصنع حماية ووقاية لبلاد غير المسلمين، مقابل هذه الحماية وهذه الوقاية لبلاد غير المسلمين فإن المسلمين يدفعون الجزية، فإن غير المسلمين يدفعون الجزية. Kalian tahu kenapa? Yaitu daerah-daerah yang dimana telah dikuasai oleh kaum muslimin membuat sebuah peraturan di mana orang yang tinggal di kota tersebut harus membayar upeti, khususnya orang yang selain beragama Islam. Karena upeti ini hasil pembayaran pajak-pajak ini itu digunakan untuk pembangunan-pembangunan dan juga dibuatkan beberapa proyek-proyek ketika itu. إذن غير المسلمين يدفعون الجزية بسبب عمل سيعمله الجيش الإسلامي، وهذا العمل هو الحفاظ والحماية والوقاية لبلاد غير المسلمين. Upeti yang telah dibayar ini, yang telah dibayar oleh orang selain beragama Islam kepada kaum muslimin, itu digunakan untuk pembangunan, digunakan untuk memakmurkan daerah atau negara tersebut,
بسبب هذا العمل الذي سيعمله جيش المسلمين فإن غير المسلمين يدفعون الجزية. Karena pembangunan yang harus disertakan semeratakan, maka harus para kaum muslimin dan juga kaum yang selain beragama Islam itu wajib membayar upeti untuk membangun bangunan-bangunan di daerah tersebut. القصة العجيبة في خلافة سيدنا عمر وفي جيش برئاسة سيدنا خالد بن الوليد. Salah satu hal yang menarik adalah di mana ketika itu di masa pemerintahan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dan juga di bawah ketuanya, yaitu ketua prajuritnya adalah Sayyidina Khalid bin Abdul Walid. أخذ سيدنا خالد بن الوليد جزية من هذه القرية. ما الفائدة من الجزية؟ يعني أنا سأحفظكم، أنا سأقوم بحمايتكم. أخذ الجزية. ثم جاء جيش كبير من الأعداء على هذه القرية، فلم يستطع سيدنا خالد أن يحفظ هذه القرية من هذا الجيش الكبير الذي قد أتى، فإذا بسيدنا خالد يأخذ الجزية ويردها مرة ثانية إلى أهل القرية: أنا أخذت منكم الجزية لأحفظكم، ولكني الآن لن أستطيع أن أحفظكم أمام هذا الجيش الكبير من الأعداء، ومن ثم الإسلام يأمرني أن أرد إليكم الجزية كاملة. Suatu hari Khalid bin Abdul Walid radhiyallahu anhu itu menagih, meminta upeti-upeti kepada kaum selain muslimin ini. Menagih yaitu untuk memberikan pengamanan dan juga untuk membangun beberapa tempat-tempat sentral di kota itu. Namun suatu hari datang satu prajurit yang dimana badannya sangat besar, menagih, yaitu musuh, menagih kepada Sayyidina Khalid bin Walid. Wahai Sayyidina Khalid, upeti ini telah kami bayar, namun kau telah lalai, bangunan-bangunan ini telah runtuh, beberapa daerah-daerah itu tidak aman, maka kembalikan upeti ini. Ketika itu melihat dan juga mendengar laporan tersebut, Khalid bin Abdul Walid berkata kepada prajurit tersebut, baik, jika ini adalah kelalaianku, maka akan aku kembalikan lagi upeti ini sebagai bentuk kelalaianku dan rasa maafku kepada kalian. تعجب أهل القرية، يعني أنت يا خالد بعد أن أخذت الأموال والأموال موجودة معك تعطينا مرة ثانية؟ Penduduk ketika itu terheran-heran, wahai Khalid bin Abdul Walid, kenapa engkau mengembalikan kembali upeti-upeti yang telah mereka bayar ini? نحن في هذا الزمان من أخذ مالا يرده مرة ثانية أم لا؟ Pada zaman ini coba kita bayangkan, jika orang atau masyarakat telah bayar pajak kepada suatu pejabat, apakah uang yang telah dibayar ini akan kembali lagi? يرده مرة ثانية أم لا؟ Akan dikembalikan lagi atau tidak? Akan diambil oleh pejabat tersebut? لكن سيدنا خالد بأخلاق الإسلام: أنا لن أستطيع أن أحفظكم، فضلوا أموالكم. Maka perhatikan sifat Khalid bin Abdul Walid ini yang sangat luar biasa, dimana karena kelalaian beliau, upeti-upeti yang telah dibayarkan ini beliau kembalikan lagi sebagai bentuk permohonan maaf karena beliau telah lalai terhadap masyarakatnya. سيدنا عمر أعطاهم أموالهم، سيدنا خالد بن الوليد أعطاهم أموالهم. Sayyidina bin Abdul Walid mengembalikan kembali uang yang telah mereka bayar atau upeti yang telah mereka bayar ini kepada mereka. لكنه أخذ قلوبهم. Akan tetapi Sayyidina Khalid bin Abdul Walid mungkin telah mengembalikan upeti-upeti itu kepada mereka, namun hati-hati mereka telah berhasil Khalid bin Abdul Walid ambil. أعطاهم أموالهم فأخذ قلوبهم. Upeti itu mungkin telah mereka ambil, namun Sayyidina Khalid bin Abdul Walid telah berhasil mengambil hati-hati mereka. أعطاهم أموالهم فأخذ قلوبهم. Upeti itu telah kembali kepada mereka, namun Sayyidina Khalid berhasil mengambil hati dan perasaan mereka. وبهذا المنهج انتشر الإسلام. Dan dengan metode ini dan manhaj ini, Islam tersebar begitu banyak. في بلاد سمرقند
في بلاد الشام في بلاد بنتان تانجران جاوا الغربية في إندونيسيا. baik di negara Samarkand, negara Syam, dan juga di daerah kita tercinta, daerah Banten ini. الإسلام دين السلام. Islam adalah agama kedamaian. الإسلام دين الأمن. Islam adalah agama yang aman, cinta aman. الإسلام دين المحبة. Islam adalah agama yang membentuk kecintaan di antara kita. سأقول لكم الآن كلمة مهمة جدا أن تفهموها يا أحبابي. Beliau akan menyampaikan sebuah kalimat yang kalian harus pahami dan kalian ingat. ولعلنا نختم الدرس بهذه الكلمة. Dan kalimat ini akan menjadi penutup. الإسلام دين احترام المرأة. Islam adalah agama yang menghormati wanita. يا رجال مرة ثانية للنساء. الإسلام دين احترام المرأة يا أحبابي. Agama Islam adalah agama yang sangat menghormati kaum wanita. لا يوجد منهج ولا قانون ولا دستور ولا جمعية عالمية ولا في أوروبا ولا في أمريكا ولا في الأمم المتحدة ولا في بريطانيا ولا في لندن ولا في فرنسا، لا يوجد مؤسسة أو قانون أو دستور احترم المرأة كما في الإسلام وفي القرآن في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kita tidak akan dapati misalnya peraturan-peraturan yang dibuat di negara-negara Eropa atau universitas-universitas yang didirikan di negara Eropa mengenai bagaimana berakhlak, bagaimana bersifat, bagaimana menghormati wanita. Tidak ada, kecuali hanya ada di agama kita, yaitu agama Islam, bagaimana caranya menghormati wanita. Akhlaqul Islami ma'an nisa. Akhlak Islam terhadap kaum wanita. مرة ثانية أخلاق الإسلام وآداب الإسلام مع النساء. Bagaimana kita berakhlak, bermuamalah baik terhadap wanita. سأذكر لكم يا أحبابي قصة واحدة نختم بها حتى ليس طويلا عليكم إن شاء الله. Beliau akan kembali membahas satu kalimat sebagai penutup sambutan pada hari ini. في العام التاسع من الهجرة في حجة الوداع. Yaitu pada tahun 9 Hijriah bertepatan dengan Haji Wada. النبي صلى الله عليه وسلم يحج حجة الوداع. Baginda Nabi SAW pada tahun itu melaksanakan Haji Wada. هكذا حج النبي صلى الله عليه وسلم حجة الوداع في العام التاسع هجرة. Yaitu pada tahun itu 9 Hijriah baginda Nabi SAW melaksanakan Haji Wada. ولكن قبل ذلك ب4 سنوات حدثت قصة عجيبة. Namun sebelumnya terdapat sebuah peristiwa yang sangat mengejutkan. أراد النبي عليه الصلاة والسلام أن يدخل مكة للعمرة والكفار يمنعونه. Suatu hari sebelum Haji Wada ini berlangsung, Nabi SAW ketika ingin masuk ke kota Makkah dicegah oleh kaum kafir Quraisy ketika itu. هذا قبل حجة الوداع ب4 أعوام. Yaitu pada tahun sebelum 9 Hijriah, yaitu pada tahun 5 Hijriah. أراد صلى الله عليه وسلم دخول مكة للعمرة والكفار لا يقبلون. Nabi SAW ingin melaksanakan umroh, namun di jalan para kafir Quraisy itu menghalangi beliau. فأمر النبي عليه الصلاة والسلام أصحابه بالتحلل. تعرفون التحلل؟ يعني يصنع الحلق والتقصير هكذا لكي يتحلل من الإحرام. ترون كل من يأتي من العمرة حلق وتقصير. Yaitu di mana ketika manasik umroh, di mana Nabi SAW mengajak pada sahabat untuk bertahallul, yaitu mencukur rambut sebagai bentuk pelaksanaan umroh. الصحابة لم يوافقوا أن يصنعوا تحلل.
Para ولم sahabat ينفذوا أمر رسول الله عليه الصلاة والسلام. para sahabat tidak ingin mengikuti perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk bertahallul. حزن صلى الله عليه وسلم حزنا شديدا لأن أصحابه لم ينفذوا أمره. Melihat hal demikian, Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat sedih karena para sahabat tidak ingin bertahallul. هل تعرفون أن النبي عليه الصلاة والسلام يصنع مشاورة مع من؟ Kalian tahu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengadakan musyawarah dengan siapa? طيب أنا أسألكم تظن مشاورة مع من؟ Yaitu beliau ingin mengajak pada kalian untuk menjawab, kira-kira beliau ingin bermusyawarah dengan siapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam bermusyawarah dengan siapa kira-kira? مع سيدنا أبي بكر مثلا أم مع سيدنا عمر؟ ما رأيك؟ Apakah dengan Sayyidina Abu Bakar atau Sayyidina Umar bin Khattab? Bagaimana pendapat kalian? مع سيدنا عثمان Atau dengan Sayyidina Utsman? Sayyidina Abu Bakar. سيدنا أبو بكر. جيد. من له رأي آخر؟ Ada yang punya pendapat lain? Beliau ingin bermusyawarah dengan siapa? سيدنا عثمان يقول سيدنا عثمان. سيدنا عمر. من له رأي آخر؟ من؟ Qalu Sayyidina Ali. سيدنا علي. إذا عندنا سيدنا أبو بكر، سيدنا عمر، سيدنا عثمان، سيدنا علي. هذا كله ليس صحيح. من له رأي آخر؟ 4 nama ini tidak benar. Ada yang tahu siapa? سيدنا أبو بكر لا، سيدنا عمر لا، سيدنا عثمان لا، سيدنا علي لا. سيدة عائشة صنع النبي عليه الصلاة والسلام مشاورة مع زوجته السيدة أم سلمة. Beliau mengadakan musyawarah atau ngobrol dengan Sayyidina Ummah Salamah. الإسلام عظم المرأة. الإسلام دين الأخلاق. الإسلام دين الأمن والسلام. Perhatikan, Rasulullah mengajak Sayyidina Ummah Salamah untuk bermusyawarah, berbincang. Ini adalah bentuk sifat mulia Nabi SAW, intisari dari agama kita, agama Islam, bagaimana menghormati wanita. في ختام الدرس أشكر سانتري dan santriwati على هذا الدرس الجميل. Beliau mengucapkan terima kasih atas sambutan yang sangat luar biasa pada hari ini kepada kalian santriwan dan santriwati. أنا الحمد لله كنت فرحا سعيدا مسرورا بهذا الدرس الجميل مع السنتري الطيبين وسنتريواتي الطيبات. Beliau sangat bahagia sekali karena pada hari ini bisa bertemu dan berbincang dengan kalian santriwan dan santriwati. طبعا أشكر شيخنا وسيدنا مولانا كياهي الحاج عماد رضي الله عنه حفظه الله. نسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك في هذا المعهد الكريم، معهد نهضة العلوم. اللهم زد هذا المعهد نورا وسرورا. اللهم زد هذا المعهد فرجا وحبورا. اللهم بارك في جميع الطلاب والطالبات بركة يتعجب لها ملائكة السماوات. اللهم تنزل في هذا المعهد، معهد نهضة العلوم، بالخيرات والبركات والنفحات والتجليات والعطيات والرحمات. اللهم وفق الطلاب والطالبات لحفظ القرآن
حببهم اللهم في العلوم الشرعية، يسر اللهم تعالى لهم الطاعة، أكرمهم الله تعالى بالحسنى وزيادة. بارك اللهم في شيخنا وسيدنا ومولانا كياهي الحاج عماد، ارفع اللهم درجاته، كثر اللهم مثوباته، ضاعف اللهم حسناته، أعل اللهم هماته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظ شيخنا كياهي الحاج عماد بما حفظ به الذكر الحكيم. نسأل الله لشيخنا كياهي الحاج عماد أن الله يزيده نورا على نور، ويزيده سرورا فوقه سرور، ويزيده من العلوم والفهوم والفتوح والكشوف. اللهم وفق الأساتذة والأستاذات في هذا المعهد الكريم حتى يكون هؤلاء الطلاب والطالبات من العلماء العاملين السائرين على الصراط المستقيم، المعظمين للقرآن الكريم، المتمسكين بسنة سيد المرسلين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يا من جمعتنا في هذا المجلس على طاعتك، اجمعنا اللهم في أعلى فراديس جنتك. اللهم اجمعنا في أعلى الجنان مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا يا رب العالمين. اللهم وارفع درجات شيخنا شريف هداية الله، ارفع اللهم درجاته في أعلى الجنات مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا يا رب العالمين. واجعل اللهم هؤلاء الطلاب والطالبات خير خلف لخير سلف. اللهم واجعل أنوار وبركات وأسرار وأنوار شيخنا شريف هداية الله موروثة في شيخنا كياه الحاج عماد. اللهم اجعل بركات وأنوار ونفحات شريف هداية الله موروثة في شيخنا كياه الحاج عماد وفي جميع الطلاب وجميع الطالبات. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا ورضنا يا الله، وارض عنا ورضنا يا الله، وارض عنا ورضنا يا الله. ونسألك اللهم ما قضيت لنا من أمر أن تجعل عاقبة أمرنا رشدا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. بارك اللهم تعالى في شيخنا كياه الحج يزيد، شيخنا كياه الحج أمال، ارفع اللهم درجاتهم، كثر اللهم مثوباتهم، ضاعف اللهم حسناتهم. تجلى الله على قلوبهم بما تجليت به على قلوب أحبابك وأوليائك وأصفيائك يا رب العالمين. إلهنا وسيدنا ومولانا، قد اجتمعنا في هذا اليوم الكريم احتفالا بمولد حبيبك سيدنا محمد. اللهم لا ننفض من هذا المجلس إلا وقد ملأت قلوبنا بمحبة حبيبك سيدنا محمد. اللهم لا ننفض من هذا المجلس إلا وقد ملأت قلوبنا بمحبته، وثبت أقدامنا على حسن الاتباع لحضرته، ونظرت إلينا من عينه صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تحرمنا في الدنيا من زيارته. يا رب أكرمنا بزيارتك يا سيدي يا رسول الله.
يا رب لا تحرمنا من شفاعته. يا رب أكرمنا بالنظر إلينا في جمعنا نظرا موصولا بعين حضرته صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من المحبوبين المنظورين من عين رسول الله، واحشرنا يوم القيامة في يمين رسول الله تحت لواء الحمد بيد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم تقبل منا واقبل بسر الفاتحة.